So Lynn, hues du schonn eng Kéier eppes vu Footgolf héieren? Nee, mee den Uelchkanal war mat der ALFG, der lëtzebuergescher Footgolf Associatioun an Holland, wou si d'Saison mam Benelux Cup agelaut hunn. Hei e puer Impressiounen zu déier neier Sportaart. Nodeems et Samsdes moies fréi zu Lëtzebuerg fortgaangen ass, si mer géint Mëtteg zu Breda an Holland ukomm. No engem Mëttegiessen am Zentrum goung et och schonn direkt op de Voskensgolf zu Tilburg, wou d'Spiller, déi dës Sportaart nach net gespillt hunn, d'Reegelen erkläert kruten. Duerno konnten si sech natierlech op den Tournoi den Dag drop virbereeden. Mee wat ass Footgolf eigentlech genau? Dat erkläert eis elo de Sandro Masi, President vun der ALFG. Footgolf ass eng nei Sportaart, wou mer zu Lëtzebuerg wëllen entwéckelen. Dat ass am Fong, et sinn déi selwecht Reegele vum Golf, just gëtt mam Fouss gespillt an d'Lächer sinn dann e bësse méi grouss wéi am normale Golf. Et war eng Aktivitéit, wou ech mat menge Kolleegen lescht Joer gemeet hunn an et huet eis super gefall. An vun do un hu mer decidéiert dann eng asbl ze grënnen, fir de Footgolf a Lëtzebuerg z'importéieren. Beim Footgolf brauch een awer méi wéi nëmmen e Ball an e Lach. Et gëtt nämlech eng offiziell Tenue. Tenue muss een e Beret, e Polo, eng Bermuda an héich Strëmp a keng Fussballschung, awer Sambasschung fir den Terrain net futti ze man. Et waren och e puer Ufänger mat derbäi. Mir hu si gefrot, wéi hiren éischten Androck ass a wat si sech vum Tournoi erwaarden. Bah, c'est une bonne expérience, hein, je connaissais pas, donc euh, c'est la première fois que, que je, que j'essaye de, de m'entraîner euh, sur le parcours. Donc, euh, mais bon, ça, les premières sensations sont bonnes. Euh, c'est un principe qui est intéressant, on est en plein air, il fait beau, donc euh, c'est quelque chose de nouveau. Donc euh, oui, je pense que là, au niveau compétition, c'est un challenge qui est intéressant. Donc euh, à voir euh, demain euh, lors du concours, voir comment ça va se passer. Voilà. Ech mengen et ass meng éischt Kéier wou ech elo hei matmaan an ech hunn elo en éischten Training matgemaach an gekuckt wéi dat elo mol, ech spille selwer Fussball awer dat ass wéi gesot déi éischt Kéier wou ech dat elo mol probéieren an et ass awer flott, dat ass elo, ech mengen et wär vill méi einfach mee et ass muss ee schonn konzentréiert sinn an richteg kënnen zilen. An du war en och schonn do, den Dag vum Benelux Cup. De Mëtteg gouf an zwee Deeler gespléckt. An der éischter Hallschent hunn déi zirka 70 Spiller aus de Benelux-Länner alleguerten a Gruppe vu 6 bis 7 Leit duerchernee gespillt. Du gouf et eng kleng Paus, wou d'Resultater ausgewäert an nei Gruppe gebilt goufen. Wat ass da sou speziell un deem Sport? Firwat soll ee Footgolf spillen? Et ass zumools fir déi al Fussballspiller, déi wou net méi aktiv sinn, ass dat eng Sportaart erëm, wou Kompetitivitéit bréngt an dat ass eng flott Sportaart an der Natur an et ass en Ëmfeld wou een net gewinnt ass als Fussballspiller op engem Golfterrain ze sinn. Wéi ass Footgolf u sech dann entstanen? Mä Footgolf ass vun engem Hollänner 2009 entstanen an vun dohin vun do un hunn eben aner Länner sech eng Federatioun gegrënnt. Elo am Januar war eng Weltmeeschterschaft an Argentinien an et gëtt och eng Europameeschterschaft gemeet. An voilà, a Frankräich ginn et scho Championnat, an Holland Championnat, an Argentinien ass souguer schonn eng Profiliga wou et gëtt. A voilà, mir versichen dat da lues a lues an Lëtzebuerg och, datt do Cluben sech bilden, fir dann och kënnen e klenge Championnat ze maachen. An der zweeter Hallschent vum Mëtteg hunn du Gruppen, déi dem Niveau no ugepasst waren, géintenee gespillt, fir den endgültege Gewënner z'ermëttelen. No gutt zwou weidere Stonnen ënnert Schloreen war den Tournoi dunn entscheet an et ass zur Präisiwwerreechung komm. Gewonnen huet den Hollänner Danny Mostert, beschte Lëtzebuerger gëtt de Maurizio Masi. Elo hei nach e puer ofschléissend Wierder vum Ivano Andresini, Member vum Comité vun der ALFG. Et war e ganz flotte Weekend, wéi gesot eng Nuecht war et, eng Iwwernuechtung. Mir hunn de Bus organiséiert, hunn e ganze Package organiséiert fir Leit. Lescht Joer ware mer zu 8, elo si mer schonn zu 20 gewiescht dës Kéier. Dat heescht e gewësse Succès. D'Leit, et huet sech erëmgeschwat, datt de Footgolf eng ganz flott nei Disziplin ass. D'Leit si ganz zefridden. Footgolf ass ideal fir an der Natur ze relaxen an ech mengen dat ass jidderengem gelongen an d'Leit ginn all heem haut an fänke muar erëm u mat schaffen an dat mat engem mat enger gudder Dosis neier Energie. A wann dat heiten iech elo gefall huet, da kënnt der iech op footgolf.lu fir hiren nationalen Tournoi zu Chrëschtnech den 10 Juli umellen.